Sì, però bisognerebbe andare a spiaggia però. Bello questo di quello. Sì, andrei un po' un po' più bassa, così vediamo anche la... Sì. Слышишь? Помнишь этот фильм? Фиолетовая когда он Anche le ruote però sono Ciao. Che sia? Abbiamo fatto un po'. Mi hanno tagliato uno. Adesso e andiamo alla fine con questo sì, sì. Si sta parlando con il signore di, non lo so, della casa. Perché su un altro fare un zoom più alto di quello che usavano un po' loro, che era rivolto a Però, è un po' due giorni. Guarda che bello tutto qua. Rallento un po'. Adesso è perfetto, si schiaccia anche. Eh? Inizia all'inizio della fine e fine l'altra. Per vedere se una persona dall'altra.